A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zinh ndaangc zaangc mienh nyei ziangh hoc, yie za'gengh dorng jauv go haic, gengh maiv maaih njien-youh yietc liuz kouv. Qiemx zuqc sai mienh nyei ziangh hoc, lungh duih mbiungc yie oix zuqc mingh, maaih deix mingh taux zuqc gueic jienv tov. Se gorngv yie maiv maaih zinh nyaanh cingx sai mienh, yie maiv oix tengx, tengx deix longc sai zinh yaac jaaix gauh. Ndongc haaix jaaix maiv haih fiungc zoux, weic zuqc yie benx mienh nyei nouh, zuqc Saadaan zanc-zanc gunv jienv yie. Ih zanc yie zipv duqv Tin-Hungh, yiem yie hnyouv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh zungv maiv bun yie haih doh naanc jiex jaax. Hnoi-hnoi cingx Ziouv, hnoi-hnoi kaux Ziouv. Laengz zingh Ziouv maaih nqemh yie, dor-ziec Ziouv maaih guangc yie. Yie waaic ndongc haaix ninh corc hnamv. Zinh ndaangc zaangc mienh nyei ziangh hoc, yie za'gengh dorng jauv go haic, gengh maiv maaih njien-youh yietc liuz kouv. Qiemx zuqc sai mienh nyei ziangh hoc, lungh duih mbiungc yie oix zuqc mingh, maaih deix mingh taux zuqc gueic jienv tov. Se gorngv yie maiv maaih zinh nyaanh cingx sai mienh, yie maiv oix tengx, tengx deix longc sai zinh yaac jaaix gauh. Ndongc haaix jaaix maiv haih fiungc zoux, weic zuqc yie benx mienh nyei nouh, zuqc Saadaan zanc-zanc gunv jienv yie. Ih zanc yie zipv duqv Tin-Hungh, yiem yie hnyouv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh zungv maiv bun yie haih doh naanc jiex jaax. Hnoi-hnoi cingx Ziouv, hnoi-hnoi kaux Ziouv. Laengz zingh Ziouv maaih nqemh yie, dor-ziec Ziouv maaih guangc yie. Yie waaic ndongc haaix ninh corc hnamv. Ih zanc yie zipv duqv Tin-Hungh, yiem yie hnyouv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh zungv maiv bun yie haih doh naanc jiex jaax. Hnoi-hnoi cingx Ziouv, hnoi-hnoi kaux Ziouv. Laengz zingh Ziouv maaih nqemh yie, dor-ziec Ziouv maaih guangc yie. Yie waaic ndongc haaix ninh corc hnamv. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc, ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv Ziouv Yesu dau mienv nyei hungh, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac se benx Ging-Sou dongh mbuo porv mengh yiem naaiv dienx taaih orqc. Ih hnoi nyei Ging-Sou yiem Mikaa 6 zaang 16 mingh taux 7 zaang 5 yiemc. Mikaa 6 zaang 16 yiemc mingh taux 7 zaang 5 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv nqimv zingh daux gaux oc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng yaac porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv yaac bun mbuo haih ndau wuov mengh baeqc yaac haih ei jienv zoux. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih caux jienv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie mbuo yietc zungv juangc jienv lomh nzoih hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih Ziouv nyei waac, bun haih porv mengh duqv nqaengc, bun mienh haih bieqc hnyouv yaac haih mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac, dongh Ziouv longc Mikaa fiev daaih, weic njaaux taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Fih hnangv nyei, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dongh muangx nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix muangx naaiv deix Ging-Sou nyei kuv fienx. Tov Ziouv zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv oc, Ziouv aac, bun ninh mbuo mengh baeqc taux Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Se gorngv Singx Lingh ganh maiv zoux gong, maiv tengx yie mbuo, yie mbuo ganh maiv haih mengh baeqc taux naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih jouh meih, kaux meih oc, Ziouv aac. Korv-lienh yie mbuo ziux goux zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, haih zaangh duqv Ziouv nyei kuv fienx, koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh haih zipv duqv Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv haih yungz lingh wuonh, haih yungz ziangh maengc, haih nitv fatv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yie mbuo jiez gorn tov Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mikaa 6 zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zuotc Omli Hungh orqv nyei leiz caux ninh nyei dorn, Aa^hapc Hungh, nyei zeiv-fun zoux nyei yietc zungv. Meih mbuo ei jienv ninh mbuo nyei za'eix zoux. Weic naaiv yie oix bun meih mbuo zuqc baaic huaang nzengc. Yie oix bun meih mbuo zuqc mienh jatv. Meih mbuo oix zuqc diev maanc fingx mienh huotv meih mbuo. Siang-baan mienh oix hiuv gorngv Omli caux Aa^hapc se haaix dauh. Weic haaix diuc Tin-Hungh hnangv naaic nor gorngv ninh mbuo? Weic naaiv deix waac naaic, yie oix gorngv taux hoqc loz-ngaengc waac nyei za'eix. Hnamv daaih maaih lamh longc nyei se gorngv meih doqc gorngv taux jiex daaih nyei sic nyei sou, oix zuqc beiv mangc jangx ziangh hoc fiev daaih nyei douc waac sou, fai beiv mangc ganh buonv sou, hnangv beiv mangc Mikaa Sou caux fiev loz-hnoi nyei sic nyei sou gorngv taux He^se^ki^yaa gunv naamh bung guoqv, Aa^hapc caux Ye^se^mben gunv baqv bung guoqv. Se gorngv mbuo zaah mangc fiev jiex daaih nyei loz-hnoi nyei sic nyei sou nor, caux douc waac sou ziouc tengx mbuo gauh haih mengh baeqc taux naaiv deix jauv. Mv baac se gorngv mbuo oix mangc fiev taux jiex daaih nyei sic nyei sou, hnangv Da'yietv Hungh Douh Sou, tengx mbuo mengh baeqc naaiv yiemc Mikaa Sou, tengx mbuo hiuv duqv Omli se benx yietc dauh baqv bung guoqv nyei hungh. Ziux wuov nor, ninh yaac benx yietc dauh ciouv jiex nyei hungh. Omli caux Simli aengx caux Tipv^ni Hungh maiv horpc doic. Nqa'haav Simli caux Tipv^ni daic mingh, Omli ganh gunv nzengc baqv bung guoqv. Yiem Da'yietv Hungh Douh 16 zaang 24 yiemc mbuo buatc, ninh longc 43 joiv 14 lungz nyaanh tengx Qeme maaiz Saa^maa^lie Mbong, yaac yiem wuov norm mbong ceix norm zingh. Ninh ganh lorz Ziouv. Qeme cuotv mbuox heuc Saa^maa^lie. Taux ih zanc naaiv norm mungv nyei mbuox m'daaih heuc Saa^maa^lie. Omli ceix nyei mungv nyei ga'naaiv-ndui corc yiem wuov. Mv baac Omli maiv zeiz gengh haih ceix mungv longx. Ninh daic liuz, Aa^hapc ziouc gunv jienv. Mbuo buatc Omli guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv Saa^maa^lie. Ninh nyei dorn, Aa^hapc, nzipc jienv ninh zoux hungh. Ziux Ziouv mangc, Omli nyei dorn, Aa^hapc, zoux waaic sic gauh camv zinh ndaangc wuov deix yietc zungv hungh. Yiem Da'yietv Hungh Douh 16 zaang 28 caux 30 yiemc, ninh hnangv naaic zoux se weic zuqc ninh nyei auv, ninh nyei auv Ye^se^mben tengx jienv ninh zoux orqv sic. Ging-Sou gorngv Aa^hapc baamz zuiz hnangv Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, baamz nyei zuiz. Ninh corc funx benx faix-fiuv sic, aengx longc Sai^ndorn Mienh nyei hungh, Etv^mbaa^an nyei sieqv, Ye^se^mben, zoux auv, yaac jiez gorn fu-sux zaangc Mbaa^an zienh. Yiem Da'yietv Hungh Douh 16 zaang 31 yiemc, Aa^hapc caux Ye^se^mben zoux bun baaix Mbaa^an zienh nyei jauv benx I^saa^laa^en Mienh buoqc zaangc nyei jauv. Meih mbuo zuotc Omli Hungh orqv nyei leiz caux ninh nyei dorn, Aa^hapc Hungh, nyei zeiv-fun zoux nyei yietc zungv. Ninh mbuo maiv ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux, mv baac ei jienv Omli caux Aa^hapc nyei leiz zoux. Ninh mbuo nqemh Tin-Hungh, kungx ei jienv ganh nyei za'eix zoux. Nqa'haav jiex mingh 200 hnyangx liuz, yiem Mikaa nyei lungh ndiev ninh mbuo orqv haic. Gunv jienv mienh nyei za'eix corc maaih taux ih zanc. Mienh corc zuotc ninh mbuo orqv haic gunv jienv nyei jauv. Tin-Hungh oix bun bieiv zeiv mienh liuc leiz guoqv waaic jienv njiec nyei sic, weic zuqc ninh mbuo benx baeqc fingx nyei nyungc zeiv. Mienh oix zuotc jienv ninh mbuo zoux. Mikaa bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh gunv jienv mienh nyei cong-mengh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih maiv a'hneiv nzorng haic zoux orqv nyei mienh. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux Mikaa da'cietv zaang. Yiem naaiv mbuo oix mangc taux nyei hoc-dauh se gorngv taux weic Tin-Hungh ganh caux ninh zoux nyei sic guangc nzengc yietc zungv zuiz. Yiem da'cietv zaang jiez gorn wuov deix nduoh yiemc, Mikaa douc waac mienh laengz gorngv Tin-Hungh gox I^saa^laa^en Mienh nyei sic se horpc nzengc. Naaiv deix gox nyei waac yaac horpc haic, dongz zuqc douc waac mienh nyei hnyouv. Ninh maiv zeiz maiv haih fongc. Ninh haiz hnyouv mun weic zuqc Tin-Hungh oix zuqc dingc baeqc fingx nyei zuiz. Weic naaiv yiem naaiv jiez gorn nyei waac mbuo cingx daaih buatc Mikaa ganh nzauh nyiemv, ndortv naanc, nzauh kouv. Ninh weic naanc zingh nzauh nyiemv aengx nzauh taux kouv naanc nyei nzung. Mikaa da'cietv zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Yie se hnangv siou baac nqaai gorngv nyei biouv nor, yaac hnangv mienh gaeqv baac zengc njiec nyei a'ngunc biouv. Maiv maaih yietc joiv biouv nyanc, yaac maiv maaih dongh yie nyei hnyouv oix nyei daauh torngx zuoqc nyei ngongh nyorx biouv. Yie zuqc kouv aqv. Mikaa jiez gorn gorngv lengc jeiv nyei waac. Ninh gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Ninh haiz liuz Tin-Hungh caux ninh gorngv waac, m'daaih hnangv Tin-Hungh caux Ye^le^mi gorngv nyei nor, haiz nzauh kouv haic, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac ninh zuqc nzauh. Maiv a'hneiv gorngv naaiv diuh jauv. Yie maiv oix gorngv taux maiv benx nyei sic. Mienh camv yaac buatc yie maiv horpc zuqc gorngv. Ninh mbuo daanh yie. Yie oix zuqc caux Mikaa gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei douc waac mienh zipv liuz Tin-Hungh nyei waac, ninh haiz kouv aqv, weic zuqc ninh maiv duqv doix Ging-Sou fai ninh nyei baeqc fingx leih go Tin-Hungh. Yie se hnangv siou baac nqaai gorngv nyei biouv nor, yaac hnangv mienh gaeqv baac zengc njiec nyei a'ngunc biouv. Maiv maaih yietc joiv biouv nyanc, yaac maiv maaih dongh yie nyei hnyouv oix nyei daauh torngx zuoqc nyei ngongh nyorx biouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv taux a'ngunc biouv se ziangv taux I^saa^laa^en Mienh. I^saa^yaa caux Mikaa juangc lungh ndiev nyei mienh yaac hnangv naaiv nor beiv taux yaac beiv duqv mengh gau. Mangc I^saa^yaa da'hmz zaang nor, ziouc hiuv duqv taux naaiv deix jauv. Ninh mengh mengh nyei gorngv, I^saa^laa^en se a'ngunc hmei. A'ngunc hmei se I^saa^laa^en. Ninh mangc ninh nyei guoqv yaac gorngv, Yie lorz longx nyei a'ngunc biouv yaac maiv maaih. Yie oix gaeqv daauh torngx zuoqc nyei ngongh nyorx biouv yaac maiv maaih. A'ngunc hmei maiv ziangh biouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei baeqc fingx maiv ziangh biouv. Eix leiz maiv maaih longx nyei jauv yiem naaiv norm baeqc fingx nyei mienh. Mikaa oix lengc jeiv nyei gorngv yiem da'nyeic yiemc. Mikaa da'cietv zaang da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem naaiv norm deic-bung maiv zengc yietc dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem zuangx mienh mbu'ndongx maiv maaih yietc dauh hnyouv zingx. Dauh dauh mienh zuov jienv daix mienh, ga'mienh longc mungz mingh zaeng ninh nyei gorx-youz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie sienx dingc yiem I^saa^laa^en corc maaih zengc njiec longx nyei mienh. Mv baac Mikaa hnangv pou-tong nor gorngv, gauh camv jiex nyei mienh maiv zeiz longx nyei mienh. Yiem naaiv norm deic-bung maiv zengc yietc dauh gan Tin-Hungh nyei mienh. Mikaa da'cietv zaang da'faam yiemc. Ninh mbuo nyei buoz za'gengh haih zoux orqv sic. Zoux jien nyei mienh caux siemv zuiz jien oix nyanc nyaanh hmuangx. Maaih hatc maaz nyei mienh gorngv cuotv yiem hnyouv hnamv orqv nyei za'eix. Ninh mbuo gapv zunv, ninh mbuo gapv doic caangh laangh zoux waaic sic. Ninh mbuo nyei buoz za'gengh haih zoux orqv sic. Ninh mbuo maiv oix longc nduqc jieqv buoz zoux zuiz. Oix longc i jieqv buoz zoux yaac kungx zoux orqv sic. Zoux jien nyei mienh caux siemv zuiz jien oix nyanc nyaanh hmuangx. Ninh mbuo zoux orqv sic weic duqv nyaanh, zoux orqv sic weic nyanc nyaanh hmuangx. Maiv daan oix zoux zuiz, hnyouv yaac mauv cingx daaih zoux. Zoux jien nyei mienh yaac siemv zuiz jien yaac fih hnangv. Bun cing hungh jaa se maaih orqv mienh camv haic. Meih hnamv daaih, zoux jien nyei mienh caux siemv zuiz jien oix ziepc zuoqv nyei zoux kuv sic fai? Zungv maiv zeiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv daan Mikaa nyei lungh ndiev. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux naaiv deix jauv yaac za'gengh zien. Maiv gunv daan yiem haaix norm guoqv, siemv zuiz jien maiv ziepc zuoqv, zoux jien nyei mienh yaac maiv ziepc zuoqv. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem Taiv deic yaac maaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maaih hatc maaz nyei mienh gorngv cuotv yiem hnyouv hnamv orqv nyei za'eix. Mikaa da'cietv zaang da'feix yiemc gorngv, Yiem ninh mbuo mbu'ndongx gauh longx jiex nyei mienh se hnangv maaih njimv nyei miev. Meih mbuo hnyouv gauh zingx jiex nyei mienh yaac hnangv njimv nyei laatc. Siou gaeng mienh gorngv oix taux nyei hnoi, se Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi taux aqv. Ih zanc ninh mbuo lunc nzengc. Yiem ninh mbuo mbu'ndongx gauh longx jiex nyei mienh se hnangv maaih njimv nyei miev. Meih oix zuqc faix fim, maiv zeiz hnangv naaic nor, njimv haih baqv meih. Mikaa nyei lungh ndiev liemh longx jiex nyei mienh yaac hnangv naaic. Meih kaux maiv duqv ninh mbuo. Meih mbuo hnyouv gauh zingx jiex nyei mienh yaac hnangv njimv nyei laatc. Siouv gaeng mienh gorngv oix taux nyei hnoi, se Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi taux aqv. Ih zanc ninh mbuo lunc nzengc. Ziouv Yesu gorngv, wuov zanc hleix hlaax mba'hnoi oix cuotv jangx-hoc, lungh ndiev maanc fingx oix nzauh taux ndoqv, yaac hnamv maiv mengh baeqc, weic zuqc koiv jiex domh laangc yaac ba'laqc mbui duqv seix haic. Lugaa 21 zaang 25 yiemc. Aengx gorngv duqv nyungc se, naaiv gitv nyei setv mueiz hnoi oix maaih nyungc jangx-hoc, benx maiv mengh baeqc nyei. Ih jaax hnoi mbuo buatc hnangv mienh nyei waac ndongc duqv zinh ndaangc maaih jaax-zinh nyei fai? Meih maiv haih sienx dongh meih doqc nyei jauv. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mienh gorngv nyei waac mbuo zungv maiv haih sienx. Mbuo yaac maiv haih sienx dongh meih doqc nyei jauv, yaac maiv haih sienx mbox cuotv dienx taaih fai fangx-nangh nyei fienx, weic zuqc maaih jaav nyei jauv camv haic. Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc. Se gorngv yie gorngv zaqc nor, Oix zuqc longc Tin-Hungh nyei waac seix mangc. Oix zuqc kaux Ging-Sou nyei waac seix mangc meih muangx nyei norm-norm dienx taaih, seix mangc meih mangc nyei norm-norm njaaux nyei jauv. Gorngv gengh ei Ging-Sou njaaux nyei fai? Fai ei baamh mienh nyei cong-mengh? Fai ei baamh gen nyei jauv? Weic naaiv, mbuo oix zuqc kaux Ging-Sou zaah mangc. Oix zuqc seix mangc mienh yiem dienx taaih fai fangx nangh njaaux nyei waac. Maiv gunv yiem YouTube fai yiem Facebook fai yiem fangx nangh nyei TV fai yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac zaah mangc, seix mangc nyungc-nyungc. Da'faanh hnangv naaic zoux nyei mienh, mbuo ziouc guai aqv, weic zuqc mbuo kaux maiv duqv pou-tong nyei baamh mienh, weic zuqc mbuo kaux maiv duqv baamh mienh nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc kaux Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo hoqc hiuv nyei ih hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo dauh dauh dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih souv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac taux Ziouv Yesu aengx daaih. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih jaav nyei camv haic buangv lungh ndiev. Tov Ziouv tengx mbuo haih simv duqv cuotv yaac haih zaah duqv buatc zien jaav hnangv haaix, haih sienx duqv horpc ei Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih ziqc nzingc hnyouv, nqipv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih weic Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo jangx zuqc Ging-Sou njaaux yiem Mikaa nyei lungh ndiev, I^saa^laa^en Mienh waaic jienv mingh, waaic jienv njiec, weic zuqc maiv longc, maiv kaux Tin-Hungh, yaac za'gengh oix zuqc kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, lungh ndiev mienh, yie mbuo Iu-Mienh dongh hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv maiv kaux Tin-Hungh nor, yaac za'gengh zuqc kouv fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, oix zuqc kaux bangc Ziouv Ging-Sou nyei waac, haih simv duqv cuotv, haih leih duqv ndutv jaav nyei leiz. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mouz laanh mienh yiem ih hnoi. Yie lengc jeiv daux gaux weic dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv hiuv duqv dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih caux ninh mbuo gorngv waac. Tov meih zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc meih se haaix dauh, bun ninh mbuo nyei sienx fim njiec nzungh, njiec gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Tov Ziouv ceix fuqv ziux goux jienv dauh dauh mienh muoz dongh muangx naaiv deix kuv fienx, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, bun dauh dauh za'gengh duqv zoix yungz daaih yaac duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem guaax tin-dorngh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Dinh hnoi mbuo aengx manc-manc buangh jiex. Baengh orn. Shalom. Leiz doix mingh, o dingc jangx daaih. Leiz nzunc bun daaih lengc haic nyei, weic zuqc mbuo zipv duqv Ziouv nyei en. Mbuo yiem haaix, mbuo yaac maaih Ziouv yiem lengh. Tov Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码50000。